Haimena je tingchua ma i, zai haimena je kelum. Namai ’nduikeu zie 5 tingkum 2023, dam mai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur Tengnoupal District, Tribal Kuki hezatme kiebe bam ge, kakleube kakebuakbe, kahechibe pedai ze hênamkia sipai pe bau kena kakge, ’nzenai ’nduikeu zie 4 hemamai tingchua sun ge, gimi kahekabe gene chai dime hênamkia sipai mina 13me gu kechaipum, security forces sipaime ne ’nzenai hemamai tingna ge ngaudau de lei ze kacheu lei. Zai security forces sipaime ne sa ze, chige hênamkia sipai pe bau kena kakge gimi kahekabe ze Lititu Kelo, Saibol Tengnoupal District taige lei ze kacheu de lei. Zai chige gimi kabe pangka penui seu lube luage kedeu ’mbia kilometer 10 riagumme ne chipau bam ge wangchang gai dadege hênamkia sipai chai dime mina 13me gu kechaipum ngaudau de lei ze kacheu de lei, Lititu Kelo taigene. Zai chige hênamkia sipai mina 13me chai dime gu kechaipum ngaudaube bam gene hereimeru gimi ramme za ngaudau me lei ze kacheu lei. Zai policeme ne du security forcesme ne du chige hênamkia sipai chai dime mina 13me je châume mei châukia mei kacheube ze chî lu ma lei ze kacheu de lei. Zai Lititu Kelo ning ge bam kau ma lei hela gene wang ze ngau hedau gai lube gene gimi ze kahekap kau lei ze kacheu de lei, hênamkia sipai pe bau kena kakge. Zaine North East State Nagaland ge henaikum tingkum 2023 Miss Hornbill hangge heleu yibe kakedakbe ge ze henaikum tingkum kum 2023 Miss Hornbill International ze Meghalaya ’mpuibe zi Rachel Rimeka Zirua ne dui ni de lei ze kacheu de lei. Zaine pakenabe ge Mosang Tenusa Gogoi, Arunachal Pradesh ’mpui, zaine pakechumbe ge Vizo Tolu Sizo, Nagaland ’mpui ne dui de lei ze kacheu lei. Zai henaikum Miss Hornbill International hangge kakedakbe ge dui lube pui Meghalaya ’mpui Rachel Rimeka Zirua ze Mawlai Shillong Meghalaya ge bam kau lei ze kacheu de lei. Zai pa ne henaikum Miss Hornbill International hangge kakedakbe ge dui lube gene pe hangge hetu hî bala gaibe kecharangkâng lak 2 benai mâ kedabe title ngaube gene chang 30 bala gai de lei ze kacheu lei. Zaine Assam Dima Hasao District ge tettibe kam mai ge helui chimakme ramme ne tingchu pungbe gari kakereime mina hangchumme je nîm tat time ze policeme ne ’nzenai hemamai ge ’nripat kai dai ne lei ze kacheu de lei. Zai policeme ne sa ze chige nîm tat time tingchu pungbe gari kakereime mina hangchumme bau zi ze Raju Toti, Omit Orang zaine Biswa Darak lei ze kacheu de lei. Zai penui hangchum ze Cachar Dima Hasao gu border heram rai ge policeme ne operation tewbe gene ’nzenai hemamai tingchu sun ’nchat 3 hi gene hênam kechukbe gene ngaudau ze ’nripat kai de lei ze kacheu lei. Zai chige nîm tat time gari kakereime mina hangchumme ruage ze mina hangna za Udorban Cachar District, zaine mina hangkat ze Aina Chara Dima Hasao ge bam kau lei. Zai penui je Dima Hasao Aina Chara gene nîm tat de lei. Zai chige nîm tatme bau ze chau mei kacheube ze chî lu marei lei acheu leu du policeme ne chî le ra hangge ze investigation lu la lei ze kacheu de lei. Zaine South India Tamil Nadu Chennai pe bam kechâm châm ge ’nzenai ’nduikeu zie 4 hemamai ge tingrui ’nchi sang ze rui ze natri tingkai gui ka'nchibe cyclone Michaung wangbe gene mina hangmengeume chai chang de lei ze South India Tamil Nadu Chennai policeme ne sa lei. Zai tingkai gui ’nchi sang ze gui wangbe hi gene himbang kaukeu ze mina hangkat ze himbang ne dap bei ze kahezam lei ze du kacheu lei. Zaine Tamil Nadu Chennai ge namai lut ge tingrui ’nchi sang ze tingrui ’ndu hang ze hedui ’ntu hang ze hedui nai dibe ziegene gari tiebe ramme tat dau lak ze Chennai Central ge bebâm kechâm châm gene gari tiebe ramme tat wang rabe, zaine Chennai Central gene gari tiebe kechâm châmbe bebâm kechâm châm tat rabe ramme ze du gekie ze tat dau lak ze ’nzenai hemamai ge nam ze kamtu ni de lei. Zaine chirunne mak ze neilimbe tesau bam ramme ze du hedui nai dibe ziegene tat ’nrui dau lak ze neilimbe ramme leine ze du tat ’nrui mak ra hangge nam ze kamtu ni de lei. Zai neilimba namai dam mai tingchu ’nchat 9 riâ kechangbe nam ze kamtu ’ndu gu lei ze kacheu de lei. Kagene ting ze rui ’ndu hang ze hedui ne nai ze bam dina neilimbe du zaine gari tiebe ramme ze du nam ze tat dau lak ze kamtu ’ndu gu rei lei ze kacheu de lei. Zaine Tamil Nadu district bebâm kechâm châm ge tingrui ’nchi sang ze rui ze hedui ntua hang ze hedui nai ze zaine hedui lua peranchibe ziegene gari ramme ze du tewdaulak ze mpuiki ramme ze du namtuâ kam de lei zaine traffic ramme ze du namtuâ kam de lei ze kacheu de lei. Zaine pebâm kechâm châm ge hedui lua peranchibe ziegene gari yibe siabe zaine dibe kecheibe ramme ze du hedui ne luatat kam de lei ze du kacheu de lei. Zaine ziemmena teilungbe property ramme ze du gekie ze tew nsia ne lei ze kacheu lei. Zai Indian Meteorological Department, IMDme ne sa ze South India, Tamil Nadu district pebâm kechâm châm ge benai Andhra Pradesh ge nemai nduikeu hezie mengeu dam mai ge du tingrui nchi sang ze rui gu rei lei ze kacheu lei. Zai Tamil Nadu Chennai city pebâm kechâm châm ge tingrui nchi sang ze tingruibe gene ground floor ziemmename bambe heki pekangbe set ge hedui ne naipui di ze ziemmename bam daulak ze la de lei ze kacheu de lei. Zai Wallajah Road, Mount Road, Anna Salai chipau gari mpuiki du hedui ne naipui di ze gari tat daulak ze la lei. Zai Omandurar Government Multi-Speciality Hospital reheuki du hedui ne naipui di ze reheuki teitatew daulak de lei. Zaine Chennai ge sungklingbe zi tat kakesangbe Marina Beach du hedui ne pui di ze hela hedui naipat ze ziemmename pehia ge bam ramme lung hereu gu de lei ze kacheu lei. Zaine Tamil Nadu district pebâm kechâm châm Chennai, Tiruvallur, Kanchipuram, Chengalpattu district ge nemai nduikeu hezie mengeu dam mai ge Cyclone Michaung natri wangbe benai tingrui nchi sang ze tingruibe ziegene school, college, lesiki ramme leine government office taki zaine bank ramme ze du let daulak ze nam ze kamtuâ gu rei lei ze kacheu de lei. Zaine state gu government ne private establishment ge mâtatewme ramme ze du tingrui nchi sang ze tingruibe ziegene penui ki gene mâtatew ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Zaine Indian Meteorological Department, IMDme ne sa ze Andhra Pradesh benai Puducherry ge du nemai nduikeu hezie mengeu dam mai ge tingrui nchi sang ze tingrui gu lei ze kacheu de lei. IMDme ne mâ nting ra hangge rangtuâ gai ze lamui. Zai Chhattisgarh, Odisha, Andhra Pradesh, Puducherry, zaine Telangana state ge wang dai rabe sum mai riak kechangbe tingrui nchi sang ze rui chang gu, zaine Jharkhand, Kerala, Puducherry ge wang dai rabe ba mai ge tingmau gu lei ze kacheu de lei. Zaine Indonesia kedei ge ndanai tingkak ge hemei mei ze desei lobe gene mina hangkereu ze katme je lotat ti ze tat kai dibe bam, chita dime je chai di ze rescue teamme ne Mount Merapi, Western Indonesia gene ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai rescue teamme ne sa ze tat kai dibe bam chita dime ramme ze du lamui rei lei ze du kacheu lei. Zaine Telangana state ge nzenai nduikeu hezie medai hemamai tingchu ge neilimbe Pilatus PC-7 MK2 aircraft kerei kahelime suk ze accident tewbe gene mina hangna chige IAF pilot kerei kahelime chai di de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Mizoram ge henai kum tingkum 2023 seat 40 gu State Legislative Assembly election bambe ge duiwangbe Zoram People Movementme ne seat 27 ge kantabe ge seat 27 lui duiwang, zaine Mizo National Front, MNFme ne seat 10 ge kantabe ge seat 10 lui duiwang, Bharatiya Janata Party, BJPme ne seat kena ge kantabe ge seat kena lui duiwang, zai Indian National Congress, INCme ne seat kat ge kantabe ge seat kat duiwang lei ze kacheu de lei. Zaine chuna Mizoram ge Zoram People Movement, ZPMme ne seat 27 majority duiwang ze, zai Mizo National Front, MNFme je tewkau nibe ziegene chuna Zoram People Movement, ZPMme ne Mizoram gu government ze tei nsap gu de lei. Aigene nemai nduikeu hezie mengeu dam mai tingchua kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.